أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, Aikkafor refugee camp mazé asó, Bangladecór refugee camp mazé asó, zero nine ot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré duwa de salam goríyaré, The Voice of Rohingya TV r torfóttu añí onorár bái Nurul Amin aijja kessú hotá hoibálla ailam. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အကြီးအကဲများ၊ မြန်မာနိုင်ငံ အတွင်း ပြင်ပမှာရှိသော စစ်တွေ IDP စခန်းမှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော Zero Line ပေါ်မှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ အကြီးအကဲများ၊ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အားလုံးကို အထူးလေးစားပြီး The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် သတင်းအချို့ကို ပြောရန်အတွက် ကျွန်တော် ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Toi Ruáingga báiyain ókkol, onorá maáin nogoríba, añí hámica Ruáingga hotá loiyaré onorá beggúnoré zomfice zomfice salam de dua goríyaré, añí Bormísor mazé yián hoóidde kiyólla buli hoilé, añára ze hóbor niki añára Ruáingga báiyaindólla eçé hoóir, íin seró Ruáingga báiyain no. Bormár mazé 135 koum añára bade asé dé, íine yó añárar hóbor fúne. Añára honnúa de yián, ítararé zanai didde. Añára hóbor hoindó añára nizor language or uore, mogor tará zane fán añára honnúa de yián, tarár language añára hoói zani de yián, ítararé daháibálla buliyaré añára hár cúrur mazé añára Bormísa estemal gorí. Añára Bormát, Arkanot, añára zominor uore añára dhoóñr óiyaré, añára fonná foriyaré, Bormáttu añára dhigiri faiyaré, Bormá hotá Bormáttu aró bicí zani, Mog hotá Mog hotáttu aró, Mogottu aró bicí zani de yián tararé zanai didde. Toi aijja ekkán hóbor onorá hoózar báiyain ókkol, añára to hoiyúm hóbor, hóbor hoiyúm, nizottú ziyán idea asé yiáno hoiyúm. Éçe bútore honó ekkán zodi uldha cídha zodi atikká zodi onorálla osé zodi thík thík noóile, onorár nozoror mazé yián ekkán ocíd óile, golti óile yián añáre maf gorí diba, komentor mazé lekíba, Nurul Amin bái yián endilla no, yián endilla. Mogor gail bura hotá íin nohoibá, gail adde bura hotá zodi hoó de ekkuare mani tuáñra ar aái nofaribá. The Voice of Rohingya TV r uore komen goríba. Ar zedún añára Ruáingga báiyain ókkol hás gorí asó sára duniyair mazé, beggúnor awaz ibá, The Voice of Rohingya TV, ibá onorá beggúnor TV, ibá onorá beggúnor awaz. Onorá honó ekkán dilor awaz zodi hoóito mon táile yó ettú hoói faribá. Yián onoráre The Voice of Rohingya TV hámica welcome goré. Toi aijja diyán hotá onorá hoózar, Thailend tá de naingin tá. Thailend tá óilde éçiyar meçir hókdar. Íbar hoóde Thailend tá. Íte direct meçi faibó de. Borak goillé, Bormáre borak goillé, Arkanoré borak goillé, íte meçi faibó de. Tar yián te faibó de, íbar hoóde Thailend tá. Naingin tá hoóde íba Arkanor mazé boóut duruttu aiyaré, 5, 10, 20, 40 bosór age aiyaré, 5 bosór, 10 bosór age aiyaré fa de, íbar hoóde naingin tá. Zeén niki añárar maincé Yurupot zaiyaré naingin tá fa, Amerika zaiyaré naingin tá fa. Keéngorí fa de, Yurup Amerika mazé 10, 6 bosór, 5 bosór, 7 bosór zodi tákile, sur gorí táile yó, táikke de yián proof dile, ítara naingin tá de. Mogor honó decór mazé Thailend tá honikka no faibó. Thailend tá hoóde íba e decót ówa foribó, éçiyar meçir malek ówa foribó. Zeén niki Saudi Arab mazé. Saudi Arab mazé eçé asé de Zahrani asé. Tar baade asé de Sharifi asé. Endilla Halwani asé, endilla e decór hodún alok asé de, íin óilde eçé tabi ola, Thailend ókkol. Ar hodún Indiyar, Bormar, Pakistani, íin eçé boóut bosór roiyé, yíanolla bóli ítarare yó tabiya diyé. Ítarare yían, ítara ói faiyé de yían óilde naingin tá. Thailend tá no. Naingin tá hoóde yían labalai yó fare amottu. Thailend tá hoóde yían loi no fare. Zeén niki uggúa Bormar manúic tabiya faiyé. Íte bura ham gorér, honó ekkán burai gorér, ítattú yían lafalai ar ítare dura di faribó. Ítar original dec hoçé, eçé dura di faribó. Te etolla añára Bormár mazé, añára Thailend tá, naingin tá no. Añára zodi naingin tá kaád dile Bangalir uore di faribó, Bangalir uore naingin tá kaád di faribó. Mogor Ruáingar uore naingin tá kaád añára di no faribó, Ruáingar uore añára Thailend tá mani lowa foribó de. Yían kiyá raikkó? Añára duniyair mazé añára jan zaile zaibói, don sompoti zaile zaibói, añárar maa boin cóhid óile óibo, añára dec saile saijjum, Mogor añára e zominor malekdar táilen fadi yián. Ó Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra rifuji mazé asó de, iín de sára duniyait asó de, mani logói. Añárare Bormattú fot dóriyaré Bangladecót aiyaré, tuáñra añárar decót táilen fa, aiyaré tuáñrar zaga mazé tó ai. Rakhine, Kachin, Shan, Kayin, Karenni, Wa, Palong, zendilla táilen fa asé, endilla táilen fa dóilla tuáñra yó táilen fa, tuáñrar zomin mazé tó ai, en hoiyaré añárar fot dóri matait óile añára zaiyum de, noóile añára juddo jihad goríyaré añára eriyar táilen fa de ítara daháiyum, añárar zominor thukura añára loiyaré ítara daháiyum. Kiyá raikko báiyain ókkol? Onora zak ekkánor mazé añára hálama zak di. Zak yián diyaré tin sair din, fañs din baade zodi, 10 20 din baade zak yián zodi añára zodi sarimka giriyaré sai de ó, tura mura mas faiyum de. Mogor zak yiánoré 10 15 din baade añára zodi yián, zak yián zodi añára giri de ó, bout duruttu añára zodi baijja aiyí de ó, sair dhagottu, fañs dhagottu, baijja, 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 ziyóttu mazé aiccúm, bañc loi, lori loi, mas beggún zakor bútore góli giyói, baade añára zakottú mas beggún dóri faijjum. Yá yó Bormar militari zedúne niki añára zulum goijjé, Min Aung Hlaing or fiçóttu zedún buji, boucó boucó ji, bumu bumu ji ókkol asé, 20, 30, 40 zon foijjonto ítara gaingor mazé asé, ín beggún yá dóra foribó de yián dehá zar. Sóiya. Ehón OIC. Aijja OIC óiye de duniyar mazé 50 78 bosóror. Mogor OIC mitingor tarikor mazé foilla cúrut ettefak ettehador sáte e 70 gam foijjonto hom az hom dec duniyar mazé musolman dec asé de, iíne fac gorí félaiye de, aijja Ruáingar insáf hoó de, ICC ttu hámaha gorá foribó, ar Ruáingare taine mani lowa foribó, e Ruáinga tarár hókor tarár decót zaibó. Ar Ruáingalla zedún gorá foré edún, añára ettefak ettehador sáte, añára OIC, aijja tokriban 70 gam foijjonto musolman dec asé de iíne, añára zan diyaré ítaralla kucíc goijjum buli hoiyé de. Aijja endilla ekkán, honódin ekkán, endilla ekkán resolution duniyar mazé honó musolmanolla e OIC e fas no goré, aijja añáralla fas goijjé. Long live OIC, ó Allah, tui OIC re aró strong goró, OIC re aró strong goró, ó Allah. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, tuáñra zedún decór bútore ar de baáre asó, tuáñra OIC lla buli aré tuáñra dua goró. Allaye OIC banaiyé de añáralla bála lager. Incállah, ahéri zibá niki ítara step añáralla maijjé ettefak ettehador sáte, yián asli step buli aré mani logói. ICC ttu mani añára insáf hámaha OIC asé, dibó incállah, ar añárar hók, añárar táilen fa Bormaye nodile yiánoré añárar báiyain 70 gam dec musolman beggún añáralla incállah fúañti asé de yián tuáñra mani logói. Mogor zibá táibo tou, añárattu ekkán alok duty asé, yián añárattu diyaiyó foribó, goráiyo foribó. Yián kiyá raikko? Bormaye aijja 70 bosór foijjonto añára zulum gorédde. Añára sob kessú Bormaye cúri loi félaiye. Serof ekkán zan asé de, zan. Ar kessú nai ar. E zan yiáno cótkara 50 zonor zan tola félaiye, ar cótkara 50 zon zinda así añára. Asé zoruri óile zan yiáno diya foribó de, yián kiyá raikko? Tor añárar zobin, añárar hók, añára no suijjum, yián kiyá raikko? Añárar insáf, incállah, duniyar mazé ówa foribó. Óre Allah sairé, nice duniyar maincé añáralla buli aré incállah kucíc gorér. Añárattu duniyar maincé añáralla zendilla kucíc gorér, ettú aró dhabol añárattu kucíc gorá foribó, incállah, yiáno mani logói báiyain ókkol. Aijja Europe community hoódde, Ruáingar mamala ICC mazé ówa foribó hámaha. UNHCR hoódde, Ruáingar mamala ICC mazé hámaha ówa foribó. World Human Rights Council ottu hoódde, Ruáingar mamala ICC mazé hámaha ówa foribó. Sára 70 gam foijjonto tokriban dec asé, musolman dec. Sára duniyar musolman ódde, sára musolman dec 70 gam foijjonto beggúne hoódde, Ruáingar mamala, Ruáingar insáf ICC mazé ówa foribó. Ar Ruáingar hók diya foribó, Ruáingar táilen fa namor uore Ruáingar meçi, Ruáingar freedom, Ruáingar diya foribó. Yíanolla buli zeddún juddo jihad gorón asé, sára duniyar musolman, sára duniyar musolman dece goríbo buli. Yíano ek kattha gorí ar añára proof diyé, incállah. Incállah, Allah ye añáralla goríbo insáf, añára dóijjo dóronor faida yá kiyá raikko báiyain ókkol. Toi ar Bormar 84 gua Bormar Muslim koum, Umol Muttahedar mazé sárme, United Nations Security Council or mazé tarár dousi ókkol tuli dibo de, taráre genocide goijjé de yián. Serf Rohingyare genocide goijjé de 100%. Borma military genocide goijjé de. Aró 83, 83 community re genocide goijjé, 10%, 20%, 50%, 70% endilla. Mogor 100% genocide goijjé de honnare? Rohingyare. 70 bosór foijjonto Rohingyare nam nicán hótom gorí félai de. E Rohingyar are, are, akkuare beggúnore peiccu gorí are. E Rohingyare zalar de. Uggwá insane bade Rohingyare háiwanor dóilla gorí are Bormaye Rohingyare hókumot gorer de. Añára bout bordac goijjí. Yar bordac ar no goijjúm añára. Asé de inodi zoiyum boi duniyar mazé, to añárar hók, añárar insáf añára Bormattú loi zaiyum. Kiyá raikko báiyain ókkol? Sára duniyar mazé zedún Rohingya báiyain ókkol asó, maa boinain ókkol asó, nizor Arkanot wafes zaibálla, Arkanot zai cóhid óibálla, nizor juddo jahator mazé fa goríbálla, e Arkanor zobin azad goríbálla, nizor din azad goríbálla, nizor koum azad goríbálla. Aññí yó táikkum, aññí yó zaiyum hoóde hotágan dilot adde debakot mani logói báiyain ókkol, sain gorí felogói. Ehón sára duniyaittú mamela beggún ICC mazé foóñsor goi, ar ICC r háñttuwa dhoóñr dhoóñr ukil ó aijja Bangladecor mazé foóñicce. Tará hoódde sára duniyair dousi añára loiyum, ar añáráre zibá Rohingyare zibá zulum goijjé Bormaye, íbar hoóde kitab ó añáráre aigiyé goi, añára nize baze fílor mazé zaiyaré saiyum buli hoi, ya Bangladecor mazé, e fílor mazé giyé de, e ICC r háñttuwa boro boro ukil. Joc giyé de eçé. Háñt saidottú. Tuáñra beggún Rohingya baf maiyain ókkol zedún refugee camp mazé asó báiyain ókkol. Tuáñra añárar maa hole óicoi, tuáñra añárar baf hole óicoi, tuáñra añárar boin hole óicoi, tuáñra añárar fuañca hole óicoi, tuáñralla buli din rait añára añári de. Tuáñra añárar muntu, tuáñra añáralla jan diyo, tuáñra añáralla hún diyo, tuáñra añáralla don sompotti diyo, tuáñra cóhid, tuáñra cóhid diyo añáralla, tuáñra óilade añárar e kualor tara ókkol, tuáñra añára óilade muhabbotor Rohingyar bái bondú ókkol. Ó bái bondú Rohingya ókkol, tuáñra zedún niki Rohingya e Bangladesh refugee camp mazé asó, beggúne direct hoó, ICC ttú giyé de, e háñttuwa luzona íinoré hoó, añára endilla zulum goijjé de, añára endilla maijjé de, añára endilla genocide goijjé de, aijja 70 bosór foijjonto añára nam nicán hótom gorer de, yián hoó báiyain ókkol, hoó, hoó. Incállah duniyair adalotor mazé, duniyair adalotor mazé Min Aung Hlaing ottú za foribó, Min Aung Hlaing or ficottú zedún Min Aung Hlaing or e appúe gaingor mazé asé, ín beggúnottú za foribó. Aung San Suu Kyi ttú za foribó. Honikka no zai no faribá. Íte hottú aiccé de Bormaiya, íte Min Aung Hlaing hottú aiccé de, Bormar military hottú aiccé de. Duniyai loi no faribó íte. Duniyai loi no faribó. Añára otodin foijjonto e Min Aung Hlaing or matá sai de, Min Aung Hlaing or armyr matá sai guli no uçaiyum. Zetodin duniyai añáre tuáñra furo, en no hoó. Incállah duniyai hoibo, ya duniyai hoibo. Okto aiyér. Nainsaf gore de ítarar fóti honikka nai. Insaf gore de inor fóti beggún asé. The world is with victim. The world is not with victors. Duniyaiye, duniyair maincé mozlum ókkolore support goribo de, zulum gore de inore no goribo support. Min Aung Hlaing óilde duniyar maze zedún military asé, sobse boro zollat duniyar maze tor hóraf military nai, leader nai. Ite óite itar zedún fiçottú asé, ine añára zulum goijje. Añárar fuañicándore fura diye, añárar báiyaindore zinda mariyare, e andangor maze gola diye. Aijja tarar fuañicándor hána adde ferecán añárar dilor bútore adde demagor maze asé. Zinda tuillum itarare añára, itara añárar hero ókkol. Ekkale itarar fuañicain e zobinor uore boro boro Ruáingar neta ókkol óibo, incállah. Tara cóhid óiye añáralla. Ze manúic añáralla cóhid óiye, añárar dinolla cóhid óiye, añárar koumolla cóhid óiye, añárar wotonolla cóhid óiye, añáralla cóhid óiye, e Ruáingain sobse top or maze táibo, incállah. Ahératot táibo, duniyait táibo. Ó Ruáinga báiyain ókkol, ó Ruáinga báiyain ókkol, zedún decór bútore baáre asó, beggún dilot adde demagot mani logói. Arkan azad óibar thaim aigiyé goi. Incállah, añárattú Arkanot zaibar okto aigiyé goi. Ar bidece bidece añárar maincór góror tole, maincór Dorozar muúntu ar añára zindigi nogoijjúm. Incállah, moillé wotonor mazé moijjúm de, zinda óile wotonor mazé zinda óiyum de. Incállah, Allah añára wotonot nibo, añárar azazir uore. Añárar dinor azazi, añárar koumor azazi, añárar wotonor azazi, añárar maa boinor azazi. Hono eddin añárar maa boinor háñca mukké deikkúm añára. Incállah, beggúnor dilot adde demagor mazé cíl mari logói, añárar dec azad óibo de yián, añára beggún górot zaiyum de yián. Endilla wokto aiccé. Endilla wokto aigiyé goi báiyain ókkol. Duniyaye sairó dhauttu Min Aung Hlaingor golat dóijje, Min Aung Hlaing ar zaibálla honó zangaiyó nái. Barmar thukura thukura ói zaibói goi. Kaccangor gá kaccang ela bóle, Mogor yián Mogor, Arkanor dóin dekká loggói. Añárar yián añárar matá añára failé óiye. Ar Cángor yián Cánge logói, aijja Cángor mazé ISPP loiyaré adde SSPP loiyaré zobordos lorai, Kaccangor lorai, Arkanor lorai, Cámpe mazé lorai, Keyimpe mazé lorai, Wam mazé lorai, hár zangor mazé lorai. E Borma yián amottú goi aibo hoó de yián namumkin. Honódin Borma ar Borma no táibo. Borma thukura thukura óibar hañsé, incállah añárar yiánor mazé añára zai faijjum. Incállah añárar yiánor mazé añára zaiyaré bóut athá giyaré, e añárar dec azad decor mazé sina kúliyaré zindigi goijjum de azad decot, azad maincór dóilla gorí. Ettú aiccúm de faá sule sára duniyait, eçe zaiyum de faá sule amottú. Ó Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra beggún ettefakot aijjó goi. Añára zodi ettefakot tákile, duniyar mazé hár mamalar mazé añára zittum, hár lorair mazé añára zittum, hár musibotor mazé añára zittum. Tuáñra dehó de no né, dholor mazé fiñára ókkol aiyé de, uggúa duwá fiñára zodi ailé dholor fanir bútore ín dhufi zagói. Endilla fiñára zak ziba niki aiyé, hoto kurur fiñára asé hoi no fari zak íbar mazé. Íba asé dholor mazé asé de, fakkai fakkai kulor mazé ailé toi íba báñgiyaré zar zar zanga tete zagói. Zikká fot faikká zagói. Mogor tará beggún uggúa ónor zoriya faniye dhole tará kessú gorí no fare. Fiñára zak ziba muráttu dholor mazé aiyé, endilla uggúa zak de íbar mazé hoto kurur fiñára asé, ín Allah bade honikka hoi no fare. E fiñára íba hoto cót mail dure, e fanir mazé fakka fakka aiyaré, ziyóttor mazé kulot aiyé, kulottú ítara kikká zagói. Yá, yá, añára kul sára ói giyói goi báiyain ókkol. Añára kul sára ói giyói goi. Añára zedún Ruáingga báiyain ókkol bidecor mazé así, beggúnottú uggúa ói zagói foribó. Moille beggún moijjum, zinda táile beggún zinda táikkum, zaile beggún zaiyum de. Azazi decor mazé eddin azazi sáte zindigi goró báiyain ókkol. Sára eddin zindigi goró, yián añár dec, yián añár zaga, añí azazi zindigi goijjé, añí azazi faiyí de, hoiyóre sára eddin zindigi goró bana eddin. Gulami zindigi, 80 bosór, 100 bosór uddúa goronor tuáñra faida buli kiyá raikkó? Uggúa bosón asé Urdur mazé, "Jiyo hode ek din sheher ki torof, na jiyo hazaro din bakri ki torof." Ó báiyain ókkol, dec hoó de yián hondilla tuáñra no buzó aijjó. Dec mani cánti, dec mani jonnot, dec mani din, dec mani sob kessú, dec mani añárar baf ma. Zedin dec hárai félai, añára sob kessú hárai félai duniyar mazé. Incállah, e decolla moijjum de, e dec añára faiyum de. Okto aiccé, okto aiccé, okto aiccé, báiyain ókkol. Etolla añára bidecót zaiyum, bidecót táikkum, e dilor mazé no rakíyaré. Decót zaiyum, decót táikkum, e dilor mazé yián aníyaré. Ziyán niki nizor decór uore, nizor koumor uore, nizor baf mar uore, nizor wotonor uore duty asé, yián añárattu adai gorí za foribár okto ehón aiccé. Duniyaye tarár golat dórer, añárattu yó redi ói táa foribó. Tarár golat dóribálla endilla okto aiccé. Moge ki hoór? Moge hoór de añára maron de moron bade goti nai. Añárattu hono Indonesia, Malaysia, Bangladec, Pakistan, Saudi Arob nai zaibálla. Ítarattu asé, ítara giyé goi. Taráttu zodi no táito, tará mari loito dec yián. Añárattu zettót nai, añárattu mari lowa foribó. En hoiyaré Mog beggún fara fara, cóore cóore goliyaré ehón uldha sidha gorér re. Mogor yián Moge zeén goríbo gorók goi. Añárar yiánor mazé añára baade honikka bouta tuli no faribó. Incállah, bouta tulibálla añára honódin zaiyum. Tuáñra Ruáingga baf báiyain ókkol bidecór mazé asé de, nizor decór ikká zaibálla dile adde demakor mazé. Mor mari logoi, mor mari, bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yián hoiyaré añí bondo gorí félaiyi. Onora Allahr kén dua goríba, añí onora beggúnor dua loibálla, dua goríbálla, ei zamar mazé aiccí. Assalamu alaikum.